Мостай Кәрим, уңдым. Ярты булат тигән ят түбәгә, бәй, килеп тә шулай кундыммы? Тирә-якка карап сама йөрөтәм. Уңдыммы тим, әллә туңдыммы? Уңдым. Туган елым 19-дан уңдым. Октябрьдән туган айымдан. Ана нисек минең юлдарыма һарыйынды хибә каендар. Тупрагымдан уңдым. Башкортстан, һин иманым минең кадерем. Күк сымылды корган сәңгелдәгем, һиндә булһын йылы каберем. Кешеләрдән уңдым. Улар мине өйрәтте, тик юкка какманы. Дусларымдан уңдым. Улар керде, кагып тормай гына капканы. Мөхәббәттән уңдым. Ышанысты өстен куйды, барлык анттардан. Шик белдереп үҙен кәмһетмәне, хатта шикләнердәй саҡтарҙа. Яуҙарымдан уңдым, еңеү килде һәләкәттәр сигендә. Яралардан уңдым, көн элгәре алып китмәнеләр тегендә. Бара торгас исемемдән уңдым. Кеше алдында кәмхүр итмәне, һәм холҡомдан уңдым. Илертмәне маҡтауҙарҙың татлы икмәге. Күп нәмәнән уңдым, рәхмәт һеҙгә, хәйерле төн һеҙгә үткәндәр. Эйе, уңдым, күп нәмәнән уңдым. Минән уңды микән бүтәндәр?